This is Blizzard Pro Audio Support Tim Sotok Official and DJ Rizky Irfananda from 69 Project. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube Mimbi Official ya. Di depan kamera ini Blizzard Audio ya teman-teman. Sekarang Blizzard di Bondowoso ya. Tapi ini versi miniatur teman-teman ya. Versi miniaturnya, bukan versi sound horrornya ya teman-teman. Kebetulan kali ini saya ngonten di rumahnya Mas Dul ini. Mas Dul Official punya channel YouTube juga ya. Tuh. Kebetulan yang punya miniatur Blizzard ini beliau teman-teman. Ini baru aja selesai, baru aja jadi soundnya. Jadi kali ini perdana teman-teman. Cek soundnya, sound meningnya Malang Selatan ini, atau sound legendnya Malang Selatan, milik Mas David ya kalau nggak salah. Kalau Blizzard ini Mas David. Cuma ini versi miniaturnya. Kalau versi miniatur punyanya Mas Dul teman-teman. Dari Bondowoso, desa apa sini? Desa Angsana. Desa Angsana, Kecamatan Jambesari ya Mas. Jambesari. Kabupaten Bondowoso teman-teman. Di sebelah kanannya Blizzard ini Nanda. Terus di sebelahnya lagi Brewok ya. Sound-sound ternama Jawa Timur ini versi miniatur. Itu ada apa itu ya, buat pargoy biasanya itu ya, meja. Itu ya teman-teman, siap pargoy bisa teman-teman. Di sini juga menerima pesanan, mungkin teman-teman mau bikin spek seperti ini, Nanda, Brewok maupun Blizzard, bisa menghubungi nomornya Mas Dul. Untuk harga telah kita tanya-tanya, teman-teman bisa tanya langsung juga via WA nanti ya. Kita review miniatur yang ini dulu, yang punya Blizzard dulu ya. Kalau versi aslinya subwoofer ini Faster series ya teman-teman. Versi aslinya 18-an. Kalau yang 25 in boxnya kurang paham ya, apa itu. Kalau yang ini 18-an Faster series, ada 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 sama 8 ya, berarti 8 sub atau 16 speaker 18 in versi aslinya. Cuma yang ini cuma biasa ya teman-teman, seperti biasa. Ini cuma variasi tutup depan saja, ini bisa dicopot ya. Kalau box aslinya ini CBS ya Mas? Ya CBS. Ini CBS, box aslinya CBS. Terus speakernya Legacy tipe berapa ini Mas? Sparta. Legacy Sparta teman-teman. Itu ya kelihatan ini. Tuh. Dari depan sangat real ya, sangat bening sekali, mirip sekali sama Blizzard. Terus ini stiker ya teman-teman, stiker. Terus ini ayaan nyamuk itu ya, kecil, sangat detail sekali. Ini biasa kain itu ya, bendera, lengkap sama tim sodoknya. Kemudian arraynya ini versi aslinya 210, Faster 210 teman-teman. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 10 box ya. Versi aslinya 10 in. Cuma ini, kalau ini real ya Mas ya, real satu-satu ya.
satu-satu mas. Ini reel satu-satu teman-teman. Nih. Cuma ini nggak ada isinya, variasi saja teman-teman. Seperti ini, flying bar pakai paralon ini. Pipa PVC itu ya digunting. Terus twitternya ini juga dari paralon atau pipa PVC ini. Ditempeli sakotlet ya. Kemudian ini sama pakai ayaan teman-teman. Ya. Kita lagi checksonnya untuk middlean pakai itu teman-teman. Itu checksonnya pakai itu lagi middleannya. SPL juga. Jadi kalau teman-teman mau sound miniatur seperti ini, terima bunyi bisa, pesan box saja bisa. Pokok kita lagi ngobrol ya. Jadi cek soundnya untuk mixer lagi pakai asli better 4, kemudian power 5 ampere besar, stereo ini ya mas? Stereo mas. Stereo 5 ampere besar ya. Berapa set mas per channel mas? Yang satu pakai samkan untuk middle-nya. Berapa set mas? Satu set. Satu set. Untuk subnya itu pakai 4 set Toshiba. Toshiba. Kitnya apa ini mas? Safari mas. Oh full Safari. Satu set dan satu set Sankan middlean, 4 set Toshiba untuk subwoofer full Safari ya. Berarti main two way saja. Terima bunyi berapa ini paketnya ini mas? Terima bunyi tergantung spek mas. Tergantung Spek kesulitan speaker, mungkin ya. Tergantung kesulitan juga. Pokok nanti tanya-tanya harga via WA aja ya mas, Ya, biar dari ribet. bisa langsung di WA saja. Bisa pesan box saja bisa ya mas. Covernya saja bisa. Bisa tutup depannya itu ya teman-teman. Segini mas sampai jadi kayak gini berapa hari ini mas sampean bikinnya mas? Kalau yang beli zat, kalau total semua itu sekitar 3,5 mas. Sama mixer. Oh 3.500.000. Ya, sama mixer sama powernya itu, sama speakernya juga. Jadi siap bunyi itu 3.500.000. Iya kalau yang punya saya mas. Punya sampean ya. Ya, Kalau punya nanti saya. ada orang pesen beda lagi ya. Beda lagi. Tergantung speknya. Speaker, power ya. Iya. Kemauan pokok tergantung speknya teman-teman ya. Jadi seperti itu, bisa menghubungi nomor WA-nya Mas Dul ini ya. Saya sediakan di deskripsi. Jangan lupa di support juga channelnya Mas Dul Official ya. Untuk selanjutnya kita request lagu ya teman-teman. Request lagu gak apa-apa ya mas? Oke siap. Makasih banyak atas waktunya. Semoga lancar terus ke depan. Oke teman-teman, kita dengarkan suaranya. Depan, terus objection.